Naka. Au vakabula tale mada vei kemuni, ni bula. Au musu keimami ga na wekamuni na veiqaravi tiko yani na itukutuku qo. Ena neimami kidavaki kemuni ena mataka vinaka nikua. Au kila dua na sa tukuni toka na nomuni vosa ni sevusevu. Kemuni dou lagasere. E ke, keimami na vakalougatataki tiko nikua. Ni lako sara tiko ga mai kemuni. Gone lalai sara. Vei kemuni sa qase cake, vuabula. Ni mai lagasere i ke. I ke levu ga na veitalanoa e caka tu. Tu yadudua sara keimami rogoca na sere. E dau lako mai o ira na itabagone mai na veikoronivuli. Dau kerea vei ira ni lagasere mada. Vakalailai, au kerea tale mada ni vakarautaka tale mada na nomuni sere ya. Qo kemuni ni sa vakaisulutaki kemuni tiko ena sulu ni veiqaravi ena vuravura ni sa qai tadolava tiko ena qo. Kemuni sa gone. Qori tale ga na bula au vakarautaki mai kina o yau. Era ni tara tu na nomuni valenilotu, tamata lotu kece tu ga i Suva. A qai lai dua na valenilotu qori Kinoya, Nadawa. Sa qai vica tale kena valenilotu sa tara tu na gauna qo. Tamai sa voleka ga, e? E dua na ka ga, keimami ki dau diva tu na neimami tuberi. Na veika ni vakarau mai vakaraitaka na lagasere. Na gauna da sa tadolava tiko qo, o sa gauna ga ni seresere ni marau. Ia na butako, na basulawa, e rau nawa vata ga. Kena ibalebale o keda sa da qai vakabauta tu. Ni sa koya qo na kena ilakolako ka vakatovolei tale na noda vakabauta. Mo lako na gaunisala o sa muria tu qo, se o gole na gaunisala qo. Qo dua na vanua dau vakatovolei keda kina na vunimeca. Ia au vakanuinui vinaka tiko vei kemuni, kemuni se gone sobu sara, kemuni sa qase cake. Ni na qumia kaukauwa tiko na veivakalougatataki ni Kalou sa lutu tiko vei kemuni. Qo e dua na isolisoli. E dau tukuni tu vei ira sa lesu mai lomalagi, na vanua ga ni seresere. E de so vei kemuni sa lesu mai lomalagi ni sa na kila tiko qo na vanua ga ni lagasere. E? Au sa vakanuinui tiko ki vei kemuni, nomuni itubutubu, nomuni veivuvale yadudua sara. Ena dua na siga ni sucu vakaibalebale vei keda. Siga ni sucu ena guigulicavi dredre baleta kemuni mai lagasere i ke vei keimami. Au sega mada ni macala vei au o cei tale e domo vinaka tu i ke, rairai o Rosa beka ga tu i muri qo. E? Keimami sa qai vaqara vagudrugudru tu na bulumakau me keimami veimurimuria tu. Baleta ni keimami sa sega tu ni kila na levu ni sere tu na kena cava me keimami lagata. Vei kemuni ni sa tuberi vinaka mai qo. Ni sorova sara na kena igu, na kena kaukauwa. Oti ratou sa na qai vakamacala tiko yani na veiliutaki eke. Na cava tale na ituvatuva e tarava ni sa oti na nomuni, me vakayacora na itavi ni yaco mai kina na nomuni vale oqo, oqo nomuni vale ni veiqaravi, e? Ni tiko kemuni na lewe ni vavakoso lotu Nadawa. Nanuma ga me dua neitou vosa ena vuku i keimami na wekamuni tiko yani eke. Taumada neimami kidavaki kemuni, karua keimami vakavinavinakataki kemuni. Ka keimami via vakanuinui vinaka tale ga vei kemuni. Ni tiko me dua na itavi vosa lekaleka sa vaka na kena levu.